Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang channel ke ngalih hari tu. Au endang munyi ku aku, aku tetap ngenatai kediri becherita. Merindang kita ni maya, ni masa. Nitihka peluang ke bisi dia endur peluang ke bisi dia meh aku ke becherita kita. Nyadi udah tu legi angka nadai peluang aku becherita kita tang laban pukul 4 bisi pengawa baru deh. Nyadi arap ke sempat meh aku ngenatai ke cherita siti tu laban enda nemu berapa jam endur aku ulih. Upload iya deh. Nyadi ngambika kitai enda mayuh enda muai peluang kena becherita aku terus ka nampung ke kitai cherita ijau ba tusun ke 44. Nyadi tusun ke 43 kitai sama bela ninga. Cherita tu dileka ka aku naka bala sida bilung serumah. Iya ke setuju debai bilung enggau bangguk ngerari kediri ari menua nya ketegal mimpi tuai rumah bilung tu lalu enggau sida iya ngerari kediri. Nah. Nyadi iya kena setuju kenu ko cherita. Tinggal dia meh laban ke munyi ku sida iya enggai ngelelak diri berumah. Nyau nadai pengawa bukai nyau berumah aja ketegal mimpi. Enti mimpi jai tau deka pendiau pia deh ko. Nyadi enti lelak ketegal ngiga pemakai nadai ngawa laban nya utai kena idup. Iya lelak berumah tu kitai bisi rumah nyu pindah kin kitu ngerari kediri tak masau masa amat masau peluang amat. Pia deko nya jaku orang ke enggai meh nya iya ke kih. Ooh nama deh mupuk meh sida bangguk iya ke ka mayuh diri ga sida nyu ka bagi dua. Sida tu ka tadi tang taja ba kenya rumah sida agi meruan dia ke tinggal enda dererak nya deh. Semina sida tu ke ngerari kediri ngiga endur ke baru meh nya. Tang enda temu kini ke tunga laban nitih ke bangguk enggau tuai rumah Bilung enggai sida sekalu semak dia. Enti semak dia agi ulih ngiga orang laban orang nya enda sigi ka munuh sida iya udah enggai meda ka bemunsuh enggau sida iya. Nya kebuah sida tu tadi enggai semak pia deka runding. Tuai rumah Bilung. Amat utai nya. Nyadi leka kitai dulu ngenang sida Bilung tu ke ngerari kediri. Diatu kitai nyau ngenang bala sida Sigau, sida Jelaing, sida Mitam enggau bala ke bukai ke begiga ke bala menya suba. Sida tu enti enda nangi ke Bilung enggau Bangguk sida iya aja ulih meh sida iya ngelaban orang ke ba rumah Bilung. Tang meh sida iya meda Bilung baka ke bisi antu nulung. Bangguk nyau lanchat ga peda sida nyau kering. Nya kebuah sida nyu bebebaik ke bala kenu ko nya nyadi udah bulih bala dia sida lalu mansang ngagai rumah sida Bilung kia. Kenu ko nya chukup meh bala sida iya debai datai kia. Amat tak baka orang ke ngayau endang baka orang ke ngayau munsuh bukai sida tu ka ngayau. Ngagai rumah sida Bilung. Nya nyadi nganti hari ke malam nadai dabas tu pengerapit rumah sida udah nemu deh. Tang nganti hari ke malam endur ka ngalah ke rumah aja. Kenu ko cherita iya mari malam dia mesigau enggau Jelaing lalu madah sida eh mupuk kitai tau maya diatu. Pia deh ko. Nadai sida nya udah tinduk. Ni ke empai tinduk nasib iya meh nya legi ne meda. Pia deh ko Sigau enggau Jelaing. Tak mansang meh sida kia datai da rumah dinga sida tak sunyi rumah nya. Kati ku enda sunyi mayuh nadai orang mayuh nadai duan orang bilik dia. Nya betul amat tu udah tinduk orang. Pia deh ko Sigau enggau Jelayang kenu ko cherita Mitam nya meh ketuai sida iya lalu bisi ngemai Orang bukai ke datai kia ke bala-bala sida kaban sida iya menya kini. Dia meh sida lalu berengkah nunu rumah orang nya. Kenu ko. Nya nama deh laban kena sigi rumah kayu nadai beleman deh tunu sida iya lalu chemeru meh rumah. Laban orang ke Puting mah ke tunu sida nya angka nadai orang dia. Angka nya bala iya ke udah lari enggau sida bilung. Kenu tak chemeru rumah nya sida nganti orang ke pansut. Nadai ga pansut. Apu awak ke awak ke mati empa api. Pia deh ko sekali mah api nya udah nyerarai jauh agi. Nya. Baru sida iya ninga orang tak bisi begau. Mayuh sida ke ngipa sebelah tengah, ngipa sebelah tisi berayal kenu ko ngipa orang ke pansut. Tang mah orang ke pansut nya tadi kenu ko cherita lalu ditemu ke sida iya magang-magang. Nadai galau kengka ke dipeda sida iya. Nadai nadai berampang rumah retung orang dia kenu ko cherita pan. Ambih kengka ke dipeda sida iya. Ooh nama deh tak lingkup. Nyadi sida tu nganti ngiga bilung. Bilung enggau bangguk. Nganti pansut. Kenu ko nadai ga pansut. Sepe iya. Nadai ga nya ti idup kediri. Enda mati empa api. Pia deh ko sida enda laban sida tu enda nemu. Bala sida bangguk mayuh ke udah pindah deh udah ukai pindah udah rari. Bala sida bilung. Nya meda nadai pansut kumbai sida mati empa api. Nadai ga tuju nya inspek lapa deh. Pia deh ko lisa-lisa sida ngelama tu. Madah diri kering. Nya iya laban api. Pe iya retung. Pia deh ko sida iya. Nyadi kenu ko cherita sida tu tadi tak enda ngemai pala orang ke mati dipantap sida enda debai pala. Asal udah munuh orang ke ba rumah nya. Laban nya bansa sida empu deh bela enda jauh rumah Bilong tu. Enggau rumah Buyung suba. Tu bala nembiak rumah Buyung suba deh orang ke ari rumah nya. Bala sida simpang enti kita ingat simpang ke mati laban unjal suba deh seduai bingkai. Aa nya tu anak teresak orang nya iya ke enggai meda sida Bilung dia. Nya nama deh pulai gaga amat meh sida iya. Mujur pia deh ko nadai ngketap munsuh. Tak enda lama. Ngelaban sida nya ni deh. Nya iya kitai ka kumbai sida iya aja ke kering tegal au tu iya kitai ka. Nya menantu nya sayau nadai ditu. Enti menantu nya bisi ditu tembu meh iya enda iya ulih pantap empa api baka nya agi sepe asai iya. Kitai anang madah pemaka ngalah lalu tunu rumah awak ke mati baka sida. Bilung baka sida bangguk ni deh laban api. Enda agi ka api nyapu sida iya. Pia deh ko sida sigau sida jelayang mitam kenu ko gaga amat. Ha nyadi sida iya udah temu ngalah ke rumah nya lalu mulai kediri. Datai sida derumah kenu ko cherita gaga amat sida iya. Orang derumah pernah nya. Laban pengawa ke ka dikereja sida. Eeh. Enda ibuh ditanya ku utai baka nya. Nya iya bala udah chukup. Ni sida iya deh. Tembu iya. Au tebalas. Pemati aya gemung suba. Pia deh ku sida iya. Nyadi simpang bingkai suba pa udah tebalas. Ukai tak. Tiga iko sida ke mati mimit aja ke bisi pansut. Nyuka setengah sida serumah mati empa api dia. Ke engka ke pansut tembu magang ga iya ke dipeda. Pia deka tau ukai tak tebalas agi. Nya. Baru tau dikumbai temawai alah laban bala diri empu. Laban sida ke tak ka ngalih, tak ka ngari ke bansa bukai. Sepi sida nya kitai udah ka pia deh. Ngai badu-badu sida sigau jelayang bekenang ke rumah Bilong Kudar Tuong laban sida padah sida iya nadai orang agi meh dia. Nyadi leka kitai dulu ngenang sida. Jelayang ke udah nunu rumah sida Bilong. Diatu kitai nyau ngenang orang ke ba rumah Bilong iya ke bisi ngerari kediri meda rumah tak angus. Angka nya nemu rumah nya bisi laban munsuh meh nya. Iya nya tak ngidup kediri lari ngan belakang rumah kenu ko. Nyadi sampun tu tadi. Laban enda nemu angka benung kemi kini. Ka nya kemi ke pelabuh ke belakang rumah meda rumah tak angus. Nemu iya nya angus laban munsuh. Iya parlu ngerari kediri enda bepadah ngagai sida sebilik iya ngah belakang rumah. Nyadi tak siko iya aja iya ke ulih lari ngah belakang rumah enda temu orang. Kenu ko tak naka iya meh nya enggau sabak-sabak meh iya udah ke jauh ari rumah nya tadi. Semak nya enggai nyabak enggai ke dinga munsuh lalu dititih ke orang pia deka runding sampun tu. Nyadi iya pan tak bejalai enda temu kini ke tunga. Kenu ko cherita. No. Nyau kepuas puas iya ke bejalai tadi sebelah kampung nyau bisi menuju hari ngelapan hari kenu ko cherita tak merinsa amat mih tu laban iya tu kelari nadai utai dibai. Duku nadai, terabai nadai, sangkuh nadai, sumpit nadai. Nadai utai debai ngelari kediri. Laban kena ngadang deh. Enti nikal kadang nempa api tauka mati dibunuh orang. Nya iya enggai nikal. Tak lari ngena sirat ke bisi ba tubuh iya nya aja. Merinsa amat. Iya tu ke ngidup kediri sebelah kampung. Udah berapa hari nya. Kapa enda tubuh iya ke nempa nyamuk kenu ko lebuh ke sebelah kampung. Nyadi kena iya ngidup kediri tak buah lemak, buah entimau, buah banjang nama utai ke bisi tau nempa mata ba kenya sebelah kampung. Nya meh kena iya ngidup kediri. Nyadi pia mega maya iya ke ngidup nama tau bejalai sebelah sungai bulih mia ikan gerama dikebuk sebelah sungai ngiga utai pekenya nemu sambun tu tang bekeni ka ngidup api. Nadai ngemai duko deh. Orang ke bisi duko nya nyamai meh ulih nyukan deh raut kayu gaga ke ambi ke lumut aping kini lumut utai bukai ke ka empa api nyukan ngena nya laju. Nyadi tu nama kena nadai kayu nadai duko kena. Ngeraut kayu ke bekenya. Kenu ko nya nyadi tau merinsa meh. Tudah tu ke diau sebelah kampung ngidup kediri tang laban ke sigi pintar tang makai utai ke tau nempa mata aja. Kenu ko cherita nya. Nyo nama deh nyu bebulan mih udah bejalai sebelah kampung kediri aja. Enda entu tetap endur ditu laban enggai ke bisi orang ngiga meh nya angka bekenya kini iya tak majak ke pejalai iya. Nyadi nyau kepuas iya ke bejalai kenu ku cherita dia ba sampun tu tadi tak bisi ninga munyi nyawa orang. Nyadi nyawa nya dinga iya endang bisi nyawa endang mit. Nyawa orang tuai pan bisi dedinga iya. Iya lalu nyubuk. Hah. Pama ga enti nya tak ukai munsuh. Ulih endo aku ngenduh. Pia deh ko runding tudah sampun. Manah aku tu kiya. Tang enti nya munsuh. Mati meh aku tu laban orang. Tang kati ku enggau idup pemerinsa meto nguji nasib meh. Pia deh ko tudah sampun iya pa lalu mansang nyubuk nyawa orang ke munyi. Nyadi tang nyelai utai ke dipeda iya utai ke disubuk iya nya bekenya ga. Nadai nyengala ke rumah tak serudok-serudok utai ke endur orang nya diau. Nyadi lama agi semak agi iya nguji nama gaga orang tu tak nadai pendiau. Pia deh ko Sampun. Enti tu orang ngayau enda patut ga bisi nyawa enda mit ke nya dia. Pia deh ko. Ati tudah Sampun tadi. Iya lalu nganjak semak agi ngagai seberai sungai kia. Iya mari lemai kenu ko cherita maya orang ke nurun kai. Mandi kini lemai hari sekali mia meda orang tak baka ke kelala baka ke enda. Nyadi iya lama berati ku orang nya. Nyo nama dek kepuas ke merening. Apu. Nama nya tak baka gamal tuai rumah Bilung deh. Pia ku ati Sampun. Meda baka nya tadi. Iya lalu nguji ngemerani kediri. Heh. Baik mati baik idup. Kangau ku meh nya. Enti nasib ku manah lagi. Amat tuai rumah Bilung meh nya. Enti nasib jai kapa enda mati diau beketu merinsa nadai betuju siko ku aja ke agi idup. Bini anak nya udah mati magang. Pia deh ko Sampun bejako kediri. Nyadi ita mansang meh semak. Kenu ko cherita. Iya perlu ngangau ke orang nya tadi. Dek nyunggal tuai rumah Bilung. Pia deh ko orang nya. Ku Sampun, ninga orang tak bisi nyebut nama iya dia tebebingas tuai rumah Bilung. Ka rari ka enda kenu ko laban enti ira kira iya bala sida Jelayang sigi ka munuh iya sekali meh benung ka ngerari kediri. Anang rari unggal aku tu Sampun. Pia deh ko Sampun ngangau ke tuai rumah Bilung. Meda baka nya iya lalu enda nyadi rari. Merening iya peda amat Sampun. Dia meh Sampun lalu belanda ngagai iya lalu merap iya enggau sabak-sabak. Bah nama enti nyu nitih kami deh unggal. Pia ko tuai rumah Bilung. Panjai cherita unggal legi becherita pia deh ko Sampun lalu nyabak iya. Iya ke becherita enta deh deh. Kenu ko. Meda siko nya nyabak nemu iya siko nya bisi penusah de menua din. Uhh nyadi nama deh tak mansang ngagai serudok sida kiya laban serudok sida tu pan Enda nyala ke berapit endar deh besemak enggau pangan diri. Sida lalu betugung. Udah nya baru tuai rumah Bilung tu nanya Sampun nama kebuah tak nitih dudi tak enda sertai enggau sida kini ke bala bukai. Panjai cherita unggal. Pia deh ko Sampun beketo ko. Tak enda disadang kira. Dini hari rumah kami tak angus. Pia deka Sampun. Sekali meh maya rumah angus tak begau kami dia. Uhh peda tak dalah ku orang kengka bala iya ke nadai telari kediri temu laban orang nya. Nyadi bisi ke aku ninga sida ke nyerauh besebut ke Sigau enggau Jelayang. Dep pelaba ke endang sigi amat Sigau enggau Jelayang ke ngalah ke rumah kitai nya. Engka nya raban sida iya. Laban aku bisi ke ninga sida madah ke Sigau enggau Jelayang ke mansang kiya malam nya. Bisi nyebut nya. Nyadi aku tu lalu ngerari kediri. Pia deh ko Sampun becherita enggau tuai rumah Bilung. Apu. Pia deh ko tuai rumah Bilung. Sigi amat meh mimpi aku nya suba. Mimpi meda sida nya meh ka ngalah ke rumah depadah ke orang dasuh orang pindah. Tau orang enda dikelala aku ngaki ke aku enda ngasuh diau dia. Pia deh ko. Tuai rumah Bilung nya meh aku tu ke ngemai kitai semua ngerari kediri ari nya suba nemu rumah nya enda ulih tan kitai. Nyadi kita nyakal aku suba dato bala iya ke enggau aku tu. Kira selamat magang. Nyadi bekeni ko bala bukai ke din deh. Pia ko Tuai Rumah Bilong nama agi bisi enggau deh ngerari kediri. Ih. Enda aku tu nemu orang bukai. Aku tu meda rumah angus laban ke angkat kemi malam tang idup kediri. Deh pelaba ka aku ambih meh. Nadai deh temu ke orang. Pia deh ko Sampun becherita enggau bala sida tuai rumah Bilong dia. Kenu ko nya, nyadi tan nesal meh Sampun ke enggai deh bai pindah suba, bai ngerari kediri. Nyadi tuai rumah Bilong pan nanya ke anak bini iya, nadai unggal ambih. Iya ketemu aku kami sebilik tak aku tu aja meh agi idup. Orang bukai enti nya agi bisi idup manah kira nasib pia ga ko. Sampur bejako. Puu kasih amat ninga cerita kita nya unggal. Enti nya amat sigau enggau jelaing enggau bala iya tak naka pengenyai meh ulah sida nya enggau bansa diri empu. Pia deh ko tuai rumah Bilong. Au enti tak kami duai unggal banguk aja enggai da peda nadai ngawa laban utai ke nyadi suba enti nitih ke endang sigi ari unggal banguk nya laban aku tu nyau anak aku ga jadi enggau munsuh nya suba. Bisi ga jalai sida enggai meda aku. Pia deh ko tuai rumah Bilong bejako enggau Sampun. Nyadi enti beketo sigi enda ulih endur kitai diau meh rumah nya. Sayau meh tanah buah iya ke udah bisi temuda udah diterima kitai dia. Nadai deka ingat ke nya. Rumah enda aku sayau ke nya laban sigi udah mutus ati ka ninggal ke nya. Pia deh ko Tuai Rumah Bilong ngenang ke temuda ke udah diterima udah berapa taun bumai menua nya. Tang nya nyu nadai dempu kitai magang. Nyu dempu bala sida sigau sida jelayang meh utai nya laban sida nemu kitai udah nadai din. Tepeneka ni ku orang buah utai ke udah ditanam. Pia deh ko Tuai Rumah Bilong. Kati ko enggau meh unggal. Iya ga kitai enda tetan ke rumah nya. Enti sida enda bebaik ke bala engka baik agi. Nyadi enti utai ke nyadi ba mimpi aku nya sigi bebaik ke bala sida iya. Nadai nemu ngetan ke nya. Pia ko tuai rumah Bilong. Nyadi ditu meh kitai unggal begulai ditu. Ka penda angka petara bisi ninga antu bisi nemu kedudi hari pekira lusa. Ulih agi mujur ke kitai. Pia deh ko tuai rumah Bilong bejako enggau Sampun tadi. Lalu dibai sida iya bela. Diau dia enda temu kini ke tunga nya. Ya, tak diau dia. Nyadi leka kitai dulu ngenang sida sampun, sida tuai rumah Bilung kira baka nadai pendiau nya. Diau sebelah kampung enda menuku pun nya. Diatu kitai nyau ngenang bala sida Ijau ke nurun ngayau suba. Kenu ko cherita, maya sida ke tu ke nurun ngayau nya meh sida ai meda pengering tudah ijau. Amat ta nadai beleman sida iya ngalah ke munsuh. Kenu ko cherita, tak sekejap. Ngelaban rumah. Nyadi diperawai ke sida iya dua buah rumah laban sida tu nyau kelalu mayuh deh. Kenu ko lantang sida iya nyadi pala pan mayuh ga ulih nyadi pia mega keresa munsuh mayuh dibai sida iya. Kenu ko nibuh kira ba bilik sida ijau utai ke udah ulih sida iya ngelama tu endang sigi penuh. Pulai sida iya kenu ko cherita mulai kediri enda berumban sida tu. Kebuah sida tu enda berumban nadai utai dikenangi, munsuh dua buah rumah udah temu, nadai orang berani ka nitih pia deko ijau. Nyadi ni ko penatai kitai anang bangat ngerumban nyung ngelelak diri baik kitai tu udah mujur. Pia deko ijau bejako enggau bala sida dia. Kenu ko cherita nya. Nyadi kira baru. Berapa hari meh sida iya udah mulai kediri ari menua munsuh ke dikayau sida nya tadi. Dia Ijau lalu bisi mimpi kenu ko cherita. Nyadi mimpi Ijau tu mimpi betemu enggau anak iya Bujang Ganggam. Nyadi Bujang Ganggam nya lalu bejako enggau Ijau, Apai, pia deko Bujang Ganggam. Bala sida entua dek benung tusah diatu. Rumah sida dalah kurang tang entua dek agi idup laban aku ke bisi madah ke iya suba ngasuh iya ninggalka rumah sida nya. Tang utai ke nyadi rumah sida iya udah angus ditunu orang. Taja baka nya dek anang tusah ati, sida iya ke ka begulai enggau entua dek nya suba nadai mati laban ke udah ngelarika diri empu magang ari rumah nya. Tang utai ke nusah sida iya, sida agi diau sengapa sebelah kampung diatu. Nyadi endur sida nya ke diau Jalai dek ke mansang ngambi bini suba enti dek majak mansang kin betemu dek enggau sida iya laban sida nya bemalam ba kampung ke dipansa dek nuju ngagai menua bini dek kin. Pia dek ko Bujang Ganggam bejako enggau Ijau dalam mimpi. Nyadi Ijau Bujang Ganggam pan madah kediri aku bedau ulih kin. Laban agi nyaga indai aku ditu. Bisi ga orang bukai ka ngachau indai aku kitu. Nya kebuah aku enda ulih ninggalka iya. Pia deh ko Bujang Ganggam. Peda kita. Bujang Ganggam tu anak Ijau enggau Tayas. Bunsu Remaung nya. Laban Tayas tu Remaung deh. Nyadi Bujang Ganggam tu ulih nyadi mensia, ulih nyadi Remaung. Bisi munsuh ke sida, bisi orang ka ngachau indai ba Bukit Lingga nya kebuah enda ulih mindah. Kenu ko nya peda kita. Jelu pun bisi munsuh, ukai kitai mensia aja. Tang tu maeng ga utai ba cherita tu aku kitai enda nemu amat ke enda remaung bisi munsuh. Nama sapa ke munsuh sida tu. Laban tu setengah mensia setengah ukai sida Bujang Ganggam tu. Nyadi kenu ko Dani Ijau nya tadi dia mih tak tusah ati ngenang entua iya iya ke udah ngerari kediri ari rumah. Tang utai ke ngasuh ati iya bisi nyamai mimit sida entua enda mati tang rumah din udah angus pia deh ko. Nyadi dani pagi nya iya lalu madah ngagai bala sida iya ke begulai pulai ngayau nya. Nyadi berengkah ari sehari tu pejalai kitai ubah mimit rumban mimit laban bisi utai ke enggai nyadi da sepi aku. Pia deka ijau, iya enda madah terus terang ngagai sida nya. Laban enti iya madah terus terang, datai di rumah tentu bala nya bisi becherita ngagai bini iya. Laban iya enggai ngenyitka bini iya madah utai ke nyadi ngagai apai iya deh. Bini iya enda nemu utai nya. Nyadi nya kebuah iya enda becherita, semina madah pejalai sida iya ka dubah beri laju mimit. Kenu ko. Nyo nama deh amat udah sida ngintu diri pagi nya. Ijau lu ngemai sida bejalai. Sepi sida bejalai debai ijau. Ukai tebaka ke suba nyuka pe pelanda uduk. Sida iya nitih ke ijau enta deh. Kenu ko. Ta enda bangat lama dia meh sida lalu datai ba. Pendai sida iya. Datai ba pendai kenu ko cherita sida pan lalu manyung madah diri udah datai lalu ngambi orang ke derumah nemu penatai sida iya ke nurun ngayau ngayau nya mujur meh nya enggau panjung-panjung. Enti enda mujur enda manyung deh. Tu mujur aja deh ke manyung orang derumah nemu lalu besedia ke piring besedia ke puak pungu puak kumu kena nyambut utai ke dibai sida. Kenu ko cherita. Nyo nama deh peda sida datai amat amat mujur magang nadai siko enda ngemai pala maya nya kenu ko gaga amat meh sida iya nyo nyambut pala ke debai. Bala sida ke nurun ngayau tu. Nyadi pia mega orang rumah Keram datai ba rumah sida becherita baka nya orang rumah Bunsi, rumah Buda kenu ko laban ke endang udah chukup gaga mujur amat sida. Tu amat bala bisi bedengah magang sida tu ukai ta ijau aja ke bedengah. Nya bisi bedengah magang-magang sida. Kayau sida pemujur. Nadai rumbau, sida iya pan nadai tinggal sekali tu. Nyadi nama ijau nya pan nyau tampak pemayuh menua tu nyu nemu nama ijau nya magang. Kenu ko. Nyadi datai sida derumah udah utai disambut magang, ijau tu lalu bedau madah ngagai bini iya utai ke nyadi deh. Tak diau diri. Tang meh pengawa ijau kenu ko cherita maya iya ke ngambi anak iya laban anak iya ke nama Ganya tadi nyu umbas iya ga iya ke diatu nyu nemu nyingkang rebah deh. Kenu ko nadai nya sida nya bangat lama nurun ngayau. Ingat kita tumbuh ngeli tumu anak ijau ke nama Ganya nya anak seduai nyelung. Kenu ko nya nyau kepuas enda lah tat ke ati tudah ijau ne tadi. Nya baru iya becherita ngagai bini iya. Nyadi iya. Lalu bejako, madah ngagai bini iya ngasuh bala bini iya nyaga diri dia, aku ka ngiga sida apai de kin. Pia de ko, ka nemuai ngagai sida iya. Angka sida nya bisi utai nanggul bisi utai nekul ba menua din. Nyadi aku tu ka mansang kin, aku enda ngemai kita laban anak tuan nya agi mekang ti nyema. Pejalai aku tu mujur ila nyu besai anak tua baru aku ngemai seduai nemuai kin. Nyadi sekali tu awak ka aku kediri aja ngabas sida apai de kin. Pia deh ko Ijau bejako enggau Nyelong. Kenu ko cherita bisi mati Nyelong ka enggau tai iya mending ke jako laki iya. Laki iya nya nadai orang enda. Ninga utai ke sebut iya, orang ke kering berani baka ijau tu. Semua orang nitih utai ke sebut iya. Enti nyelung enta ngelaban utai ke sebut iya malu amat nah. Laban laki iya nya dipebasa ke orang ba menua nya lebih agi udah sida ke begulai ngayau bala mayuh tu. Kenu ko cherita nya, nyadi ijau ka ngabas Pendiau sida entua iya laban ingat ke mimpi iya. Jam kitai ngabah ku. Nyadi peninga au cherita ijau ba tusun ke 44 leka ke ditu. Nyadi tusun ke 45 dinga kitai baru ba maya ke ka datai nyadi minta bala ke bedau subscribe ngagai channel aku tu minta kita subscribe, like and share. Nyadi ba tusun ke baru kitai ninga. Ijau tu iya ke ngabas entua iya nya tadi bekeni enda gaya iya tu ila. Nyadi semua utai nya nyadi ba tusun ke ka datai. Nya aja. Terima kasih. Arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.